tiang dapat ditikam pateti binasumadan moyang tara solagang dinan rami ay dinan rami are mengunci pam sabalun katu madoroban sabalun katu madoroban najan menjadi upepe sungguh apuna dia nanyo agi ada nela paya ada papantun oh ya dia lah biaran satu bagi dua to bagi dua Tuhan lakuri badan dek bapiki ada mencari badan barambun hoyang oin dua anak mau peyu banyak bisa ketek tak sadang Oyanlah dape dan nomor ape hati di dalam lai sanang oi karesan oi baik kok kita bagi dua kalau denai lain tak lupa de awak cie na mancame di telepon suaronyo kadang oh ama Allah balaki nyokiro usahanya maksud udah salah kok manelpon biasa saja itu namanya hati sanang oi karesan nambe baburu wak sangkopu ulo kita kabagurau oi sudai iko caliak dari staseng galak nyuan tapo lana babayangan amak si kambaoi antaponan babayangan rusuh ala denai dibuenyo oi dek mama coba larang oi bagurau la sambia duduk oi enan badendang dia suaju dia suaju Tuhan oi taman nuang duduk di kapal mencari kawan naik bidua oi kok karam awak tak satu antara riden omong peng
Ba minta indang onde dawai kayu tanam la olalai oi kandakan lain de dawai bulia juonde ma awak bagarai nyo serius bulo bacarai sehari rasonyo laman damma manangkan duang gunur babulan deda indah abasuho daris gunur babulan deda indah abasuho lama dendang ama abalari malam la olalai adubu alawe ama awan kawan-kawan dan awan nawe ama bersama lampu alamali di dari sawah ade ayam la olalai betalambi oyama bagi makan semua takakan ema di kakiyu dia giakan dane dauda disudui nangkan duang ka lagu iko lalai nandi minta nyone da lagu iko neda nandi minta dulu gapu ane dia kini lale sui la olalai mungkin marah say ne ma ade nang kini bola olalai mungkin marah say ne ma ade nang kini ko biala de na sawu akini kolisi ila olalai na pindam nói sayang yang dipakai neo cawe sifat sipui la lalai mamanje pandai mau turun lambin sajo la lalai mamanje pandai turun apa lambin sajo tengah malam yama awa abarangi la olalai odian suwa yama apulo barendang abang suwa yama apulo barendang ay mancali ane mama cipu ibalam bindeka takaji ikonce ene ma wedi pamatang takaji ikonce ene ma wedi pamatang lagala udanan di sudu itu kareson larintang deda dek HP bulo inyo deda mungkin bininya manyuru pulang hati-hati anak kandung dan naila tahu la olalai alamanda pe adiko mailang la olalai kawan mana buang dema elu saju bakapi tangan bantu orang kadinginan ande udah ba itu nampak dek kami dari sikone ma nambah kacomato tu sia namonyo sajak tadi nambah kaco dipandang-pandang akareson oi saroman bana jo mintu ambone saranca itu udah berkacamata lalai atau kecean itu dia atau kecean itu dia udah kandung deh udah pikir-pikir mana la olalai sayang indah ande dewe timbangan dia sayang indah ande main timbangan dia itu cace kareson noyati kan naila olalai urang kata uneda juo kini konde ma jakareson de mak mangango juo
Ai mau buat ama adena yo patai la olalai kiro jari yang ama bahulle kulora olalai kiro jari yang ama bahulle Usarintang de udah dek HP juola olalai bantu awak ande udah sajo babini deda karesona sampai kini marando jual. Hati-hati mangulek rasa malam kone udah dekonyo cucu ampulu gini udah aja sampai ne abang tabali waktu.